Good morning, good afternoon, good evening. According to any time, according to the location you are. Please share this video. This video is a very short message to Mama Ijore because I want to remind her for something. Share this video, guys. Share this video. Share this video, share this video, share this video. Good morning, good afternoon, good evening. I greet everybody, lovers of Enogie, lovers of Mommy Nora. I greet everybody. Oh, I've been not ready to come this live video because I'm very busy. I know now, mother of a beautiful four children is not easy. My husband not there, not there around, not let me one day. So my children dey sleep, one don wake up. I say, okay, make I quickly pass this message to Mommy Ijore. So I'm still going to be calling her Mama, Mommy, because she's a woman that I respect and I love so much. So I want to remind her for something she forgot. And this message, they also dey go with men. Men, I beg, make una carry chair, sit down, watch this video because I no too spend time. Una see for this life, be anybody, be any woman, e dey send you some kind message or some kind gift or anything, and he or she dey say make you no let your woman dey know or let your husband dey know. Always tell your wife in case you forget some kind things. Your wife go remind you. People for this cyberspace dey say, "Ogboma yese, Ogboma yese, Ogboma yese." Waga iwe say no one name, if una don do good for person, una go use una hand take spoil the good, and una come still dey call person Ogboma yese. And my husband wey dey inside, I dey always dey tell am say, "Honey, oh God," my husband wey he don still learn a lesson. My husband don learn a lesson tey tey. Because before, my husband na person wey dey trust, depend, relax on person. But I thank God for a movement, a step wey he take this period. I'm so proud of him. Because people wey be think say this marriage no go get head, I no go go, I no go go. Even some wey you even call your own, they become on your marriage day, now they even decide say they dey go vacation. This life do for me and do for you, na this life be. If you dey support person with money, that person no support you with money, e get other way wey dey support you back. E get other way. Na wetin you get, na you go take support am. 2 years ago, when Mommy Ijore, when I listen, your bloggers, I beg, make una cut this part when I want talk. So maybe my oga forget, and my oga no talk am for the video wey he make just now. Na make I want talk am for here. E good make man dey tell woman something. E good well well. Na before my oga dey use dey do a hole for me for money matter. E dey do a hole. I no make my woman know. E go still dodge, send am go house. But all those ones don stop for a very long time. E don stop. Everything dey open up to me. So I see Ijore message. May I put this thing? Let me put it before I continue my talk. So before I go see comot am back. Okay, let me put it here. Yeah, let me put it here. Okay, I see this message when AB Paris, when God go bless, when he post. I see am, I was like, if you are going, you are jail. Human being, na so una be. Why una dey use una hand dey spoil good wey una do? Later, people go come say, the haters wey dey inside go come say, "You are ungrateful element, you are ungrateful." Ogboma yese. When Mama Ijore call my husband 2 years ago, when they arrest him mama, the first thing wey come out for Mommy Ijore mouth was, una dey listen o. The first thing wey come out for Mommy Ijore mouth was, "Laho Enogie, e record me, iye, iyo sao baya emia. No record me, no see measure am for Facebook. Abeg. Enogie la wo wo yo sao baya enwe emi ni au na yo ni ata na. Ima o ni ho we Facebook. Ima o la wo wo eswe ni we la wo wo." Mama Ijore, me no wo kan ogwana. Iga aba we, anything nu mweti ya, anything nu ye gbeko, udu ya ti eboyo. Ebo na ati we public o, aga ise koko aya ale ewe mi na ya seri ebo. O me, to bi me, ebi me hua. Ati ebo nu ya le eserien. When he call Enogie 2 years ago, I repeat again, Mommy Ijore pleaded. He pleaded that Enogie should not say it out. La wo we Enogie la ho. E record we. Wo wa ne presenter na. Wa record o wan gbe. Wa record o wan gbe. He pleaded, he pleaded, he pleaded. Enogie na we, oh mama, yen ti record we, yen ti record we. O we ave nu mana record yen na. E ve ta la wo wo. E pon mi yen ve media. E pon mi yen. E pon mi yen. I was like, ah, which person go give person something like this? Go say, I no take me for media. Only people know say I do this thing for you. Oh. And I say, well, maybe get the way God dey pay the background be everybody needs am. I come tell my girl, my husband say, since you say me no mention your name for media, I beg, no mention your name for media. This woman pleaded my husband. He pleaded my husband. Re nora la wo wo, re vieva la wo wo. E ta mo wa, e iwe ye susunu, wa wi akpon me wa, e so ni we yo. Meaning, my using English, come talk am. If you dey thank person, no mention my name, no record me o. Like make I dey fear to call una o. I beg. He pleaded, he pleaded, he pleaded for so long before this woman come bring 500 euro 2 years ago for Enogie mama. Even if Enogie dey do video, if una dey listen, dey put ear down, Enogie dey throw hand put small small say, the Mommy Jore, thank you for your support, for your words of encourage, thank you for your support. Enogie dey use idea, dey throw away and put, or you say start feel eyo. But e come surprise me now say, you, Mommy Jore, wey plead Enogie. Me plead Enogie, you pleaded him not to mention your name, not to let fly know that you bring 500 euro. Wo ikado tell now, wa ma fi epa wari egbe we. E ma na, e ma na. Omo mi na kpolo gbera. Omo mi na kpolo gbera. I was not that make, oh God, thank you. I too love myself. If you will let me, if you want tell me anything, you they say now this person no try and call my phone. If you give me something when you are do ya gbe wokan, no try and tell me say man, I no come tell you thank you for public. Oh, only me ma gua lo. No try and give me something. Come dey tell me say no let fly, no let even breeze. Who dey breeze? No let a hole in my yo. No, say I give you something, and at the end you go dey pray. Make me and you quarrel. Make you fair talk am for man say you give me something. Who does that? Who does that? Who does that? Mommy Jore, that is not nice of you. That is not nice of you. Di revana, when we are in your dafime, ne gi kia eguri igo gie 2 years ago. Wo ikado first tena. We gerin we kia do ta no we gwa yin ne ta mi wi agbo ne ye ne since okpomo we ne Facebook for phone. Since no get don thank you for phone. It's okay like that, but beneko see. Why are you not saying it now? Why are you not saying it now? Why are you not saying it now? Why? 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 Mama inana no una ema ye ye ema. Ema, ema. Ema, ema ye ye ema. Do da fu me mata mi me. Do maka mi mo imare wa. Ime ko ya eyan da for we, o we nu eta, we ne mo ejie, we nu eta, we ne mo ejie. Da for we, we no we ah. O we ware mi jo ma we na po mi ye. O wo po mi ye ne we fo. 'Cause that is what you told my husband. O wo po mi we ne we fo. O we the appreciation. He appreciate you of fo. That one is enough. Ye ma like e, u ma like e, I dey win no one, I do ya go with media. When you work a man, you say na, e fo, u wa like e, very o. Go ika do gbon na la jam e, ijore. O si e, ne bo nu wa iga, nu wa so ga na fie ke gbu because wa fie bebe ye. O si e, o sa bo nu wa ga. No na fie ke gbu wa eso. Wa iga leru e gi mi wa e. Wa iga get boy bo gi mi wa e. Because e ku wa ni buma wa. Ijore, I did not expect this for you. Because iye nu ya yin your da for where. Iye nu ya yin your da for where ne gi kia he ne gi e o he. Igu rie 500 euro gie. Wo ika do gbon e no. O ve mi gene no ge ma ya appreciate where. Wa na mi wa gwo wa gwo wa ko no wa gwo wa gwo. Why una let this thing for this media? Why? If person get problem, e get anything, una go wan sit down, analyze and tell am e good and e bad. But if they talk to una, na big problem. Olele ti gwa gon wa take e wetin egbugbo ka u bebebe o wa ti e bo me na o ma niri gogie o wa gu me gwa na o ma niri gogie wetin wrong. No one put this thing you are doing is wrong, but you people only want to correct people. You people only want to correct person, but when someone did it to you, why mo? Men, women, this will serve as a lesson for someone that will help you. We say, "Hey, Gikia, hey." Say it out. I want to tell you, no, no, tell us, yeah. Because if you ya we say no, any ya na do na we ma ya gbo, e ya gwalo, e ya gwalo. Me to be me, use my hand knack chest say, Odafi me Matthew where no no we go wo we tie, and of which we appreciate it so much. My own comment on that now is that you we no yin wa so wa va we no yin we no yin no get a me ho ne ka me hi ne ka masaka iguri igo gie. Go ika do gbon la Diana. Eri wa jia, baba. This is where I always tell my husband, stay your own. You see presenters, they be nyash when they no dey use one hand dey open. When you want to open nyash, make sure say your two hand dey with you. If you use one hand open nyash, you no go see am well. You go use two hand open am. Make you for see am if the center clean or not. Na presenter be. Na presenters be. Unero online wo. Some of them inside, in fact, most of. Awo we se no gbokan. Awo wo we se no gbokan. Awa no, e ma na gbono. E ma na, e ma. E ma. E ma. Ame gbe so se fe no ge ye ve te ayo. Even we ge ni o vi akpon we wan. Or if we kpon we no we kpon. Igbo so se na me wo dey remind them no ge say, ah, you dey talk Mommy Ijore. Say me you no talk am o. My oga go say, ah, I no talk wetin you do for me na. You see prison, I no talk wetin you do for me. Ama other thing me we akpon we. That's how ma tell me no because your boss here ho. Unwon ni ma, unwon ni ma. Ima eta la dia. Ijore ga ba we e. Enu ye gbe ko. We no no me. Uta ama dame o. You talk am, e no pay me o. You talk am so, e no pay me. You know why e dey pay me? Because you were the one begging us not to say it out. You were the one begging. Uga imia. Uga imia. Say na even for this our marriage, that person, people who no even expect. When the mama expect, he go sa abu ari obo kanya ari ya bless him, ya bless him, man. One other thing, man, one other thing, me mu opinion no ni ni. E ya fi eke gbe, one ye ti ori ye, e ya fi eke gbe because they no still believe say the thing go still get head. All the time, I keep telling him, I say, "Mami, mami, you come with guy, I am opinion one." Even when my opinion, here is sound we say, here bless when we am opinion we, e mo ke ye we mo wa dia ke, e we no re wa. We I ko e call we. Akwa abere ko we ale aha. Okay, ni go ni, okay, okay, okay. Enu we, enu na ki ya we ki. Ai, e ma ne, e ma ve rio ale ni yan. Ye ari go nu la o we ka me ma giri go nu people like that, run for them. Uwa e be ke mo say e dey your mind to even say you want, no try tell me say no talk and come out o. No, you try tell me because tomorrow na you fit come use that say laugh me cut a beauty for this media. Wo ka do ya gbere. Wo ka do ya gbi me. Ọmọ nu gwe inya ne taladiana, wa me fie kpa wo ka do ya gbere public ge uri go gije. When? 2 years ago. Uwe ri kenu wa gunu meke nate. Uwe ri kenu wa gunu meke nate. Ala ayu nu gba we te mati ma. Ale zo o kwore o no kwore anything o. Uwe advice ma. Uwe tayo ge dan. Uwe ta amela jade. Why una let this thing? The same thing this ewe self dog. Uwa tevere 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 okpo ke kana ri mu gbe mu gbe krokro shi numare yo wa una velazia. Only one find your toto inoge. Nya le woman your come out and you have been talking our matter for so long. Utematima for so long. You come still get mad. They say, Enogie, if you post my picture again, I go report your account. Ina wa ga biose danwere. Where I post a picture ma, where I want him and I post where am I bio, don't ban up bio, not lamogun. Uga ege le kan we gbe, uri ekpo la we media. Uga ega ele matter dey pepper for body. Close your media, make you go sleepy. Do mami ove ya agbogi, when ya ke Nigeria zogi gwenu agbe ogiye, ogiye exist. Ogiye exist, when ya ke Nigeria zogi gwenu agbe, do mami ove you ula wadia. Ula wadia. When I kwe na imi efo na kina bi wokin. Imi efo na do bugbe o. Ota na wi me ma, ota na wi go ma so ma. Like many people not like me o. Just say Amanora not good o. E go ma say ma me go wa uju na, but uju ni u metene. Ijore ugbe, mama ijore ugbe. Ugbe mama, enyi very o, e u very o. Do I say me na do uju ko da for me we video, but ma tell you where my husband do video, no talk and you na say, ah, no be you beg me say make me not talk, come out. No be you beg me say make me not talk, come out. Ogo in your daft me na taladia. Me ma expect where me na all la unu where. Thank God you go marry me, give me marriage o. Sawese. O Sawese, thank God. Thank God. Thank God, 'cause the thing pay me. Go, oh, we no ga in no gie. Ne taladian. Ne ta mo marokpa. Enogie, iye wa wa dogo go ladian, la wo wo, la wo wo. Na make when one quarrel, one thing happen, one day, no because say, ye te tie we, but he come see and say you dey scared. You might got tie we, 'cause you be woman we dey. I don't know why. If you dey talk to who, if you dey talk to person who dey comfortable, oh, amu we. I don't know why you be like that. Who dey comfortable? You are so very scared in anything you are doing. Waga ege wo ọmọ aguwa gọgwa ege leke. Ọkụ ene nene nwa ya emataga ladia o. Onya nu we wa o. Onya ni sa wa o. Wa iga gwa ye matere. Ike so mani adoguwa gwa wa ino ewe a. Ematu we no ela da imija na me egwa yo a. In case that person dey talk to you, you go come reply that person say, as your matter don ever spread reach for this media, me don ever talk put. Why una go talk for person matter? Una go want make person no talk una own. Who need respect? Who suppose to dey cyber space? You go dey do your content, cooking, everything, everything. You need respect. Comot for cyber space of you want to talk the truth, you want to talk the lies, you want to talk who wrong, because our new respect you get no respect you. Uga go go the normal keke all those jojan we meet anakin no senior for this jungle. You no fit say you senior me, mother of four. Me dey talk to me anyhow. Say wetin happen? They are not come reply you. Hey, hey, egba, no, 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 nine, nine, no, baben, eh? Nine. Nine. Me wan give me marriage me na no ma de. E ma no give me, o you got tie, o you got tie, o you got tie. People wey no even be my own. So go, I no dey wear native o. I no dey wear native, but that day people wey say they dey wear native, they wear native come marriage that day. They get anything come marriage that day. A lot of people wey even say, "Send me account, send me account." My account dey sleep for their WhatsApp. All thing na nobody who thumbs up. And I even happy say una no thumbs up. Marriage just finish. Send me account, no wan buy cloth o. If the money wan take buy cloth, send me the account. Make I use am bless you. My account just sleep for their WhatsApp tire. Nobody will give am food. Why you come even say make I send account? Where? Where? I know if I no even quick send so, so go even remind me. Send me account now, send me account now. My account, you carry bracket, you just sleep on our WhatsApp there. Egberi wo yere, no food, no food, no food, no una say make I drop am. And I'm still happy say some of una no even drop nothing because on this one go tell this, this one go tell this one. Even who bring 100,000 go tell me 500,000 you give me. Now make I come do this video. E no good. After everything you don beg, you don beg. I know how you take beg, and my oga tell me. I be say he tell me I was there. Wa keme gine. Moko ya akpo da for me. Moko ya da for me. On the way, body dey beg, body dey beg you. No talk o. Mommy Jore, no go offend the Jore. I beg o. You know the way this man say beg you. Even my oga go see me secretly talk say, mommy, if you dey tell people, you go say, "Thank you, Mommy Jore. Thank you for your support and all." You no go talk am pass there. After video, I say, "But this woman still no mention your name." Yes, now my oga say, "Ah, you no talk wetin you do now. You also talk for the support. People dey think say na be maybe na as he take talk put. Now I talk am put. Nobody know now. You know what? Nobody know." He say, "Me, I not tell anybody now, so I no fit tell anybody." The woman too beg me. You beg no give. Well, when I in here, I have a party where you have a strong say ministry where when you are having the tana. Ijoro we we ma enye nogie ya mu ebo gbe yo. Oga we ma enye nogie mu ame ladian mu me ladian nu do ya ti ebo yo. Ige iji vieva emi nu tana u ba ne e ti ebo yo. E ku e wa so o. E ku e wa so. Mommy, thank you for the star. God bless you. Jesus, 10,000 star. Jesus Christ. Jesus Christ. Mommy, this is too much. Jesus. This na 1,000 or 10,000. Jesus, thank you so much, mommy. Thank you, thank you, thank you, thank you. Jesus, thank you so much. 10,000 star. Thank you so much, mommy. Thank you so much, mommy. From the bottom of my heart, thank you. Thank you so much, mommy. Hey, Mama Ijore. Yes, so my darling, I no vex. So everything, every like this, everything I turn by turn. Oh, even the ones wey be say they lost their papa, they lost their mama. When my oga go do anything for, my oga go collect 250 for anything. E reach their turn, my oga collect 50 euro for some, e collect 100 euro for some hand. E reach my marriage. Now that day, some people go vacation. E reach my marriage. Now that day, some people go vacation. Say that they go holiday. For their mind, they don gang up. We no go go, we no go go, we no go go. But God still make everything dey possible. Both whoever plan say police go come. Oh. That hall na 6,000. Police no dey bash in, they enter there. They never burn that police. They say fight, fight dey. Na the man, na who get club go see call. He was even the owner or the owner of the club. He was there till we close go house. He was there. He was there. Hey man, hey man, I know say I ugly do this kind of video because I listen to my oga video. My oga no talk am put say, "Ijore, na you beg me." No man, that's it. Bless my oga dey forget himself o. 'Cause me, I dey take a lot of supplements o. I dey remember things well well. I dey take a lot of supplements, omega-3, e dey expose brain. Vitamin C, e dey make woman strong. I dey take a lot of supplements well well. Wey go dey maybe I no be woman wey go dress so now before when I never know supplement. One now they go tell me so I go forget. Supplement your kerere or your go strong. So that fi me ma ijere, e me na ri medu we na ge ijore du ma jere ni me ri medu we ge. You call my husband not to let fly, fly. Talk of human being. Uwe ne gi kia ho. Ama wete ho kia ho. Uwe ho ni ma nyo selfie. E ka me gbe no, in fact, no even let yourself, no even let yourself know say I give you money. La wo we no gi wari gwe la ho. E record me rivie va, when we na rivie va e record me. E ya we Facebook. E gi agbon e. E gi ma he. E gi ma la ho. La ho. You promise, you promise, you pleaded. Why are you doing this? Why are you betraying yourself? You want to put it in the hands of people and not get betray you and not get agboma yese no agwo agwo no gbegbe wa yese wa ile he pomane. Wa he pomane wa gbegbe wa yese. You want to spoil no get name na we ah e no get onori go give you onori even if you dey go ah ah ah. Ah, ah, cyberspace, eri wajia. They tell my guy, say, commenters, your lovers, your fans, they are enough for you. Mami cyberspace, mami cyberspace, mami cyberspace. Apart, ah, now I know you don't know now. Me, I know now. Igba wa. Enogie ọma wa, ime gba wa. Enogie ọma wa. At this thing now, e go make your dey open more, more. Uvun ni san wa kin. Uvun ni san wa kin. Don't want to tell na na. Oh we, oh we, mama, oh we, oh we. Mama, oh we, because you know what you say before you give my husband money. No be you. Mommy want you start finish my life. Oh God. Titi, mama want to finish us with star. Yeah. Yeah. Not to finish us with star. After give me my money. Mama have give you the money. Emma, Emma. Wa we se no wa gyo ma san we se. Wa ga we se no wa gyo ma san we se. Wa ga we se no wa gyo ma san we se. Wa i ga gbe gbu wa ye se nu wa wa we se na o gbu wa ye se. A wa gbe gbu wa ye se. Imagine dezo deve na iwata na na ya where you were helping mama 2 years ago. Deve na iwata wa me de twen saga. Wa me de twen saga. Wa iwata se va. Wa iwata se va. Wa iwata se va. Wa iwata se va. Emma na, Emma. Udi gbagbera no na ne mama. Udi gbagbera no na ne. You don big pass all this one. Men we ya gwa mati mai, when we ya zanzi mai. Uwe tie da fi me obono gbokwo, yen ye nora ye mose, ye no e mose. U tie obono gbokwo, da fi me ma la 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 zama don saga we. No ye la zawa. Yeah. Tata. Yeah. Tata. Water. Okay, let me go and give you water. Uye we ladia, una we yi vieva, eri vieva, debi ni ya ta ma we oson nu wa, wa egwe o, egwi, wa la we egwi, we no ya so no we no bo, wa ekwe no wa te, wa ekwe ne ne, no, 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 no wa to hu wa. Wa ekwe no wa to hu wa. Wa ekwe no wa to hu wa, wa to gere, wa imu aga, wa imu joko, wa ito tanye. Ege no wa ya reply wa, wa ito we, only one wa talk to you, you don come reply me. We ma unu gba nu wa egwi ma gwan. We ma unu gba. Ikpia. Wa na wo ko no de minu gba we, no let your wife, no more na dey talk o, because some of them, they are evil. Some of them, they are biased. Anything, let her know. No cut Maggie comot. Yes, my love. Daddy. Yes. Oh, Tata. Tata, okay. No cut Maggie comot in case. Odo fia bae. Owo kan ki akwe aje were. Daddy. Owo kan ki akwe aje were. Daddy. Mo? Tata. No, not baby. Stop calling me baby. It's mama. Okay? Okay. Okay, stop calling me baby. It's mama, not baby. Mama. Okay? Okay. Okay. Kola di nne ko, I just dey respect am. I don say they respect, they say every day there now they saga me. Wetin you wan talk? Wa meta. No, let just sort sing that song. Wa ta ni wa me kata. Wa ta ni wa me kata. Wa ta ni wa me kata. Obiolome no other 2 years. Na today. Omoda for Ladia. Na today. The oya saga mi ni mama kata mute roa. Igbo amo you ha. Iga wiju nu mera we me we mera ya. Me la we de na duwe go di mua. Ina duwe ewi vo mua. Wa ga ke no wa no me me so nu wa ga uni bie ka edo ajo ja nu because me ma mi wa because for this cyberspace na me I no me carry bie ka the rob by. I believe you wa wa ya die me. Maybe wa ga saga me na mo ya mo ga mo ebo gbu wa o du wa. Wa ga ti ebo ni me, I will take it as elder sister, elder sister, but junior insulting elder sister. Go marry no jere gbe a. You wan forget? If junior dey insult elder sister, e dey pay for body na. But elder sister go dey insult for, elder sister go dey insult junior, na normal thing. Wa wa ti ebo ni me, but wa di me, me do joja nu wa kwere, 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 kwere. Emi mana da la we bo gege ni. Emi da la we no dey. Even though we senior dey, but be yourself say new enter. We go dey merge wey we take do something, make dem no come see us finish. Leave my purse. Make dem no come see us finish. Ama we ne mama, we ne dede, we ne 40s, we ne 40 something. Wa do tie bome, wa do tie ojegile, ojaka, oje panty. Ido mo ebo gwe kwere kwere, owu we da me. Elder sister wukin, but me junior sister come curse you. Or that kind thing can pay. Or doma can pay. Can pay. I mean, if you the other one say, you want support with 500,000, you want support with 1 million euro. Ija! Ija! Do what support? No wa lu me. No wa lu me. No wa lu me. Another thing, I wanna respect why. Again, this talk. This life, if person dey respect una, that person can't get problem. Make una mad una wan take talk put o, because e dey kill love and respect. E no gbe respect iwa ero. E no gbe love iwa ero. May I use Epa Dion Osagie take make example? You see issue of Dion Osagie and this Priscilla matter when e happen, that beautiful mama wey dey UK. Una see say my oga no talk put. That is how they do friendship. Many of una wa go with friendship. Una no know wetin be friendship at all. Wa go down no one. E get some matter wey go happen to your person. You yourself, you know say that person wrong. Edo cyberspace go come out, come dey give her advice for public. When you are that person, when you have her on WhatsApp, the money they do move back go who the way e dey cost me because I analyze their video. You see that matter when e happen? My oga, no be say you no get mouth to talk o. But you know, you, yes, yes. Take now. You know why my oga no talk for that matter? If he talk put, if he call offend Lolo. If he talk put, if he call offend Dion Osagie, he can't keep mute. He can't keep mute. That is how they respect friendship. That is how they respect friendship. Papa. You want to put your papa for picture. I don't know what your papa give you. Oh my God. Papa is coming, okay? Okay? When I finish video, I will call Papa for you, okay? Okay. That is how they respect friendship. Ọmọ no respect we. Ọmọ no ti we mama. Ọmọ no ti we papa. Ezo isunu wo ki amu agamu ijoko to ta gbo man is way to analyze. You go finish that person life to that extent. Even calling that person igbeagia. Calling that person say brain not correct. Calling that person say too bobo. Like make it brain not correct. What is that? Is that friendship? Is that a friendship? Is that a regard? Respect is a reciprocal. Even that person wey be senior, as I see e don born, e don dey with man, I dey give am that big respect. Forget age. Who age help? If na by age, 20 years pikin for no dey kpai, 30 years pikin for no dey kpai. Maybe na old people. Because dem dey follow am. Death go dey follow them according to age. Dey take them. If na age, junior pope for no kpai. A lot of people wey their age, dem for no kpai if dem dey follow age. But many of una age, waya wey me anything na age, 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 age. Why come on, egbeda wukin? Why respect egbe wa? Get some kind matter wey go happen to person wey you know. Use your two hand take sazito. Who sazito? Ete me tere wo nunu ata. Ete tere wo nunu ata, but because of say na your person, me you no go offend am. If na WhatsApp, tell am im life history. I know how many people, when me I dey kwatan for WhatsApp, e no dey come out. And na there e dey die dey put. You call person your person, wa money ga ziba or anything or go wrong. E meet there one do message, message to this, and that person is your person. You have a WhatsApp. Una know the meaning of friendship. I dey look una WhatsApp, una say e betray friendship. Wow. Give me. Put your on your body. I want to make you argument no take be men in public. I call you my mama, I call you my papa. Something happen, you finish my life. You say na lies. Respect you, love you, ọwụ ọfọ. Ọfọ. Ọkọ wey 2 days in tie me ma mwe call. Gere ne ka come down eh. Call my WhatsApp, tell me my life history. Tell me, tell me, tell me gbeme nyawe. We me ti worry me, me I respect we. E Facebook you cannot do area advice me. You call dey give me advice for Facebook, me dey by say wow, wow, wow. I'm gonna bu no advice ma. Why don't what do? Why don't what do? Why don't what do? Ikpe so ni ro. Iya wo ko wo wa. Iya wo ko wo wa. Eno ki ado mo agase. You don't treat a woman the way you dey treat woman nice, na woman stay your hand. You dey treat man nice, na man no stay your hand. You dey good, na you born for three man. You dey okay, na you born for one, for two man. But why not here expect? Why not here? Okay, okay, advice of us. Na go carry share advice person. Na go dey humiliate am. Wa gba, wa gba ye te wa we advice no. Na wa come tell the world say I don help am, I don help am. But even when they help you, I gba wa ye say oh where? Oh wa gbegbo ye say ah. Wa gbegbo ye say very oh. Mona know how to value friendship. Mona know how to respect friendship. If some kind things happen to your party, that person not na your party. No talk am for media. Egwayo. Woman, me topic ita lawa. If you no see topic, talk, enter house. Because you yourself know say because this media, this live video for see, if you don't enter, you fit come mistakenly talk what you not supposed to talk. You yourself know say if you want to leave best, if you want to leave to this person, oh, wa gbe gbe because you know son who are you be via gunu. Now make I respect my husband for Diosege and Priscilla. Oh, I so much respect my husband for that matter. As that matter hot, you can see my oga top put because you know why I offend Diosege. If he talk now, maybe no say na Diosege wrong. You know I give am if call for public. If he know say na the other woman be Lady Lolo, like, you know why give Lady Lolo wrong for public. But the highest thing, he keep mute. He keep mute. But why so why they why I wa a life that wa la do te. O wa la do ta mo bia. No so wo kan eh. Wa la do ka mo ko. No eh no eh ma and that person you have his WhatsApp number. And you say that person should respect you tomorrow. Hey J, eh so no. Eh oh. Eh so no. If you forgive, forgive not be forget oh. Iye we ne marry fua. Iye we ne marry fua. Eh ma wa kere wo. Cause di ma bege we na di ma re we in your dafi me. Ijore we ọdafi mẹ ta mọ wan, nẹ ta mọ wan, godoju nu we do ya gbọn ladian na. Ah, ah, ah. It's a painful something anyway. It's a painful something. It's a very painful something. It's a very painful something. Ọ sị na ri mẹ di wẹ na. I ga wu ba wẹ, I lie against you. Swear. Bring water out in public. Bring your salt out in public. Use it to swear. Iveva, uba wọn oge. Iveva, ma we ya te gbe we do ma no gere na ta ladian o. I uba wọn oge. Tie boyo i ga ba wẹ. Tie boyo. My husband now go dey very surprised. He himself go shock. Say, "Eh, Mommy Ijore really tell me this new. Oh." He himself be don forget. Oh, but me, no. My supplement help me so much. I no go forget. E mia mia. Ebe so no de mo ga je ere we je mi general. Upon all this children stress, you no dey remember, you no dey forget something. But me Nora, I je, I say remember, e no be lie o, oni egele oge o, ije mi oni o ka werere werere. Yes o. Yes o, awa je mi re. The man don je were ba, maybe we to we no tie, no make egbe call ni edero ge, enogie la o, la wo wo, e ta mo wan, la o, e kmo we Facebook, e ta ladian, e ta ladian, e ta ladian, e ta ladian. Wo ka do junu we ya tie. Wo ka do junu we ya tie. Now I know where latest updates get obsessed for one video. When person take talk say, "I no want make anybody know," and na the person first come still talk am. Now I know why that boy keep, I know why that boy vex. Na the same thing na e happen so. We go no we ka mo wan, igu ri go gie. No we ka mo wan, ne ya go go ladian, igu ri go gie. Wo i ka do te the public, igu ri go gie. Di go nu re gie na, for new or for marriage o. 2 years ago. 2 years ago. And you are the one even preaching something like this. Wa agbo wọn kan, wa agbo wọn kan, me aremi no wa, me ko no po mi me. Ikwe, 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 ikwe. No, no, you got oruwa egbe. Oruwa egbe. Oruwa egbe. Erio. Mama Ijore kere wo inu na e mo. Ka bo wa offend the man. You offend us with this write up. Well, well. Saying it out is not an offense though, because you are the one that say we should not say it out. The man spit ladian. Mama Ijore, with this thing, you offend this side, you offend us. Well, well. Ka bo wa offend the man. Erio, erio. Erio. Ka bo wa offend the man. Erio. Eno if you don't know you na ya akpo boyo we. Eno ge na ungrateful. Unwo no we. Omo egia egia no go okay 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 no we take but when I watch a video me na. You may explain me and who watch this my video. I don explain everything. Say na you call. If you say I lie against you, bring your salt and water out. Don't take am come swear. Take am come take swear put. Na you talk am out. Say mo no thank you for public. Mo no talk am out. Mo no tell any fly. Mo no tell any breeze. Mo no let any animal know. Any living things, mo no let am know. Make we abeg. Na you come still talk am say you go give him mama money. After this my video, people watch am. They come still call Enogie say you be ungrateful. That person you forget. Na person wey no like Enogie. Na person wey no like Enogie. Na you go say Enogie, even though you are still ungrateful. Na person wey no your like us at all. Mommy Ijore erio, awu erio, awu erio. Awu erio at all. When Ogira dey sukpo, when Ogira we bed now, you started for somewhere. You started for somewhere. Usun ewe kokpa. Usun ewe kokpa. Efo tama ki afe me efe for where. Efo tama ki afe me efe for where at all. Efo ta ki awa my ma. Efo ta ki awa my ma. Ima lero efo where. We no need that girl before. No, sa bakwe. O sa bakwe. And a step that me be taking, e be gogo. E be gogo. Ọ sẹ na you video bẹghe ya. Say come to video all the time because he have a lot he's doing. He have a lot he's doing. Gbese we ka me fancy when I make na ya make na you nu o we agwa e o e o e o e we do ke you go cause you pick come and say anything here. I'm so happy. Wa na me no me wa kwe. Wa na me document we no me wa kwe. Na me motor we no me wa kwe. No ma je Canada we no jo wa kwe. Everything na turn by turn, step by step. Ya rule ye wa gbon. Wa rule ye we rule ladian. Then no me gbe obu se. Emo no na me bi e no do gbe 100 years wa kwe. Iya je de, iya go saloba me bi yan. They will still come to this life to spend 100 years. Also na we e de no me gbe obu se. Emma, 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 write up we na o touch we o son o we. Go o wo ogbon e. O we, o we. O we. O we. Mommy? Yes. Yes. Supplements, yeah. Mommy? Yeah. Mommy, that. Yeah. Mommy? Yeah. Mommy, that. Yeah, supplement. Mommy? Yeah. Mommy, that. Abeg, Joe. Tears dey vex me. Una bye bye, my people. May I take care of this place before my children wake up. Tears dey vex me. Riwa jail. Riwa jail. Ayin. You ungrateful people. Why you boy are ungrateful people now? Why tell one we ungrateful? And una be the ungrateful. Why they not grateful? So why you go get marriage ban now? What we time after everything? A marriage you were, e might see 700 euro, e ya support 700 euro, e ya support. Then thank God you go marry. Thank God, thank God, thank God, thank God, thank God, thank God, thank God. Thank God, thank God. God forbid. Who I so dish you. God bless you all, my lovers. May I cook with my before they wake up. See you all later. They say they saga me. May I go watch her video before I come respond to her again. Mommy Jackson, thank you, mommy. I love you, mommy. From the bottom of my heart, I say thank you. Thank you so much, mommy. God be with you, ma. Thank you so much.